Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale. Yoo, wa Ga Nagbo bii fɛɛ, wɔba nyɛ dɛŋ, manyɛ shikome ekoŋŋ. Ŋmɛnɛ hu ji gbi ni Tsɛ Ofe lɛ efee eha wɔ. Ni ŋmɛnɛ wɔsaa wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔ-Nuumo Nɔ Sekan Gbedeku yɛ Osu ni amɛ koni wɔkɛ lɛ ana sane gba yɛ wɔ Ga kusumii pii ni eŋmɛɛ wɔ he. Migbɛi ji Jamatsɛ Odotoi. Ŋmɛnɛ mɛni wɔyaawie bi abifao kpojiemɔ, bɔ ni ajieɔ bi kpo ahaa. Ŋmɛnɛ wɔta mɛi pii kɛ wɔ fɔ, wɔle bɔ ni gbɛ nɔ ni atsɔɔ ni akɛwoɔ bi gbɛi, aloo ajieɔ abifao kpo. Nuumo, ŋmɛnɛ ekoŋŋ wɔbɔ odɛŋ manyɛ. Yɛ shi ba mi ŋmɛnɛ wɔmiitao wɔkwɛ nɔ ko yɛ abifao kpojiemɔ, bi kpojiemɔ. Mɛi komɛi tsɔɔ nɔ ko akɛ shi atsɛɔ nɔ ko tsotso bi. Mɛi komɛi kɛɛ tsotsolo bi. Mɛni ji gbɛi tuuntu ni atsɛɔ? Koni oha wɔ emli gbalamɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Nɛkɛ gbɛhe ni ŋmɛnɛ oba ni obiɔ mi nɛɛ, eŋɔɔ minaa. Mi lɛ, bei pii lɛ, kɛ miwie lɛ, ekɛ bei baa. Ni mɔ ni leee nii pɛ mawie, ni ekɛ bei baaba. Ebaafee mlifu loo bei. Ejaakɛ kusum, ni wɔwieɔ kusum, kusum, kusum. Eshishi pɛ ji kuu ko ni bua shi lɛ, amɛsu kɛ amɛbaŋ ni akɛleɔ amɛ. No ji kusum. Wɔnyɛmimɛi Ashantimɛi kɛɛ amanneɛ. Ni amɛyɛ gbɛi enyɔ, amammerɛ kɛ amanneɛ. Wɔnɔ ji kusum ekome pɛ. No hewɔ kusum lɛ egbooo, asaŋ hu afiteee lɛ. Kɛji okwɛ wɔ Ghana nɛɛ ni ka shi lɛ, wɔ Gamɛi ji mɛi ni wɔbi gbɛi woo su lɛ, eyajeɔ kpo yɛ Biblia mli, no haa anaa wɔ akɛ, taflatsɛ, Yezreel sɛshibii ji wɔ. Ejaakɛ atsɛ Ganyo gbɛi pɛ, kɛ lɛɛlɛŋ ole Ga jogbaŋŋ, obaale shia mli ni ejɛ. No hewɔ Ganyo elaajeee. Kɛji wɔkɛɛ wɔyaawie lɛ, kulɛ wɔkɛbaajɛ yoo he nifeemɔ aahu kɛbagbe be mli ni ebaafɔ ni abaawo gbɛi, shi wɔbɛ be. No nɔ ni obi mi lɛ, no hetoo maha bo. Wɔ Ga kɛ afɔ bi, afɔ shi nɛkɛ pɛ, tsɛ baakwɛ bi lɛ. Kɛ nuu ni lɛ, belɛ esa akɛ etaoɔ wuɔnuu ni ekɛha akɛ ekɛaajɔle yoo lɛ. No hewɔ wɔkɛɔ akɛ etsi, eshishi ji ekɛaha lɛ tiri ŋkwa akɛ etsɔ gbele mli kɛje kpo. Kɛ yoo ni lɛ, ebaaha lɛ wuɔyoo. Ni kɛ akɛ bi lɛ bashɛ shi lɛ, gbi ni ji kpawo lɛ nɔ, akɛ bi lɛ baatsɔɔ tsotso bi. Tsotso bi lɛ, eshishi kuku ji akɛ lɛ miitsɔɔ Nyɔŋmɔ ni wo lɛ gbɛ ni eba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni akɛɛ lɛ akɛ bi lɛ ebashɛ. No hewɔ belɛ bi lɛ ni akɛ lɛ miitsɔɔ tsotso bi lɛ, nakai beiaŋ mli ni afeɔ nakai kusum lɛ, kɛji okwɛ atatu lɛ mli lɛ, onaa nyɔɔŋtsere lɛ kɛ ŋulami kome pɛ yɛ ŋwɛi. Nakai ŋulami kome lɛ ni fata nyɔɔŋtsere lɛ he lɛ, lɛ ji tsotso bi lɛ. Shi yɛ wiemɔ shishi diɛŋtsɛ, belɛ akɛ gbekɛ miitsɔɔ Nyɔŋmɔ. Ni nɔ ni afeɔ ji, wekui, yoo sɛɛ weku kɛ nuu sɛɛ weku bakpeɔ nakai maŋkɛ. No hewɔ kɛ abakpe lɛ, ni atra shi lɛ, Nusɛɛ weku nukpa baaye shia ŋkpai, ejaakɛ abaabawo hiimeji, hiimeji ni ena amɛhe ko amɛtee ni agbogbo lɛ, abaabawo akwɛ amɛgbɛi ko ni akɛha. Gbekɛ nuu lɛ baaye shia ŋkpai. Kɛ eye shia ŋkpai egbe naa, kpaako ebaajɔɔ bi lɛ. No hewɔ soro shia ŋkpai yeli ni soro bijɔɔmɔ yɛ kpojiemɔ mli. Ŋmɛnɛ kɛ oyata shi, okɛ tsene wo mɔ ko dɛŋ, shia ŋkpai akɛ kputua. Mɛi komɛi kɛɛ kputua. Mikɛ eko baaha ni asha lɛ mfoniri. Akɛ no yeɔ ŋkpai. Bijɔɔmɔ, akɛ ŋmɛdaa, no hewɔ tsene ji nɔ ni akɛyeɔ ŋmɛdaa ni akɛjɔɔ bi lɛ. Kɛ ejɔɔ bi lɛ egbe naa, baagbɛnɛ abaawo lɛ gbɛi. Kɛ lɛ ejɔɔ bi lɛ, yoo sɛɛ weku nukpa hu loo tsɛ ni fɔ bi lɛ, kɛ etsɛ yɛ jɛi, lɛ hu ebaabi jɔɔmɔ eha bi lɛ. Kɛ agbɛnɛ abaaha lɛ gbɛi. No akwɛɔ weku lɛ mli. Kɛ nuu ni lɛ, akwɛɔ nuu ko ni hiɛ subaŋ ni eba jeŋ kpakpa. Ejaakɛ asumɔɔ wɔlilɛ, wɔyɛ hemɔkɛyeli akɛ kɛ mɔ wo lɛ efɔ kpo nɔ ni ekɛ lɛ tsɛ tsotso biɛ, ebaakɔ esubaŋ. Ni wɔbaana nakai su lɛ sɔŋŋ yɛ weku lɛ mli. Ejaakɛ weku ko bɛ ni sumɔɔ nɔ gbonyo. No hewɔ kɛji awo lɛ ni akɛ lɛ ha lɛ, ajieɔ lɛ bɔ, ajieɔ ehe fɛɛ bɔ ni Nyɔŋmɔ kɛbɔ lɛ. No hewɔ kɛ ajie ehe fɛɛ nakai, agbɛnɛ ebaahiɛ lɛ. No mli lɛ wɔkɛ ŋɔɔi woɔ wɔtsu. No hewɔ klɛŋklɛŋ akɛ lɛ baafɔ shi yɛ ŋɔɔ lɛ naa. Ni abaafɔ nu ashwie ŋɔɔ tsu lɛ yiteŋ loo zingli lɛ yiteŋ. Ni nu ajɛ ŋɔɔ lɛ bashwie enɔ. Ni ehɛle shi. No akɛŋkɛɛ lɛ akɛ eha etsui asa tamɔ wuo tsui. Ejaakɛ je lɛ mli lɛ ni eba, nibii pii baanina lɛ, ni ekomɛi baafee shi hɛlemɔ sane. No hewɔ atsɔɔ lɛ ni ekashe gbeyei. Ejaakɛ ebote jeŋ kroko mli, ejɛ je lɛ mli ni eyɔɔ mumɔ je lɛ mli, Nyɔŋmɔ je lɛ mli, eba je heloo je mli. No hewɔ ahɛɛ ehɛleɔ shi koni ena akɛ eba he kroko. No sɛɛ mɔ ni akɛ lɛ ha lɛ, ebaateke lɛ shii etɛ. Kɛ eteke lɛ kɛ abɛku lɛ, kɛ abɛku lɛ baasa ehe fioo, jeee ni ebaatswa lɛ bɔɔlu. Shi moŋ ebaasa ehe fioo, ekɛɛ baakɔ nane. Ekɛɛ eteke lɛ, ekɛɛ eku esɛɛ, ekɛɛ ninejurɔ etsi lɛ, baakɔ nane. Ekɛɛ eku esɛɛ, ekɛɛ abɛku lɛ hu etsi lɛ, baakɔ nane. Kɛ ewo lɛ, agbɛnɛ gbɛi ni sa akɛ ekɛha lɛ, abaaha lɛ ŋmɛdaa. Ni kɛ ŋmɛdaa eko baawo edaaŋ, gbekɛ daaŋ. Ni ebaatsɛ egbɛi akɛ bo ashimashi. Gbɛi ni akɛha bo, baaye abele koni ona wala. Ejaakɛ ŋmɛdaa abele akɛfeɔ. Ni abele ji wɔniyenii titri ni wɔyeɔ. Abaakɛɛ baaye abele. Ni ebaawo edaaŋ shii etɛ. Kɛ egbe naa, agbɛnɛ kɛ nuu ni lɛ, kɛ akɛ lɛ ha enyɛsɛɛ weku lɛ, awo lɛ gbɛi atã ei. No hewɔ egbɛi hu ni abaawo lɛ, ahiɛ dantɔ kome. Gbɛi woo daaŋ, blɔfo dantɔ kome kɛ akpɛtɛshitɔ kome. Kɛ ŋmɛdaa gbɛi kome. No akɛwo, no ji nɔ ni akɛwoɔ gbɛi. Kɛ awo gbɛi agbe naa, agbɛnɛ nuu sɛɛbii kɛ yoo sɛɛbii, abaadro lɛ nikee. No ha kɛ aye ŋkpai akɛɛ akɛ otsɛ ana faa nii afa bo, ni onyɛ hu ana faa nii afa bo. Ni obatsu oha onyɛ aye, ni obatsu oha otsɛ aye. Obatsu oha otsɛ aye, obatsu oha onyɛ aye. Faa nii ni akɛfa bo, obaawo nyɔmɔ. Oyi abagbo jeŋ. Ona, no ha ayeɔ nakai ŋkpai lɛ. No hewɔ kɛji aye nɛkɛ ŋkpai nɛɛ, baagbɛnɛ dantɔ kome, blɔfo daa ni fata he lɛ, No ji nɔ ni ji gbɛɛwoo dãa. Ni abaawo mɔ fɛɛ mɔ. Ni ashimashi, bi lɛ ni afɔ lɛ, atsɛɔ lɛ Tɛtɛ Oninku. No hewɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, atsɛɛɛ lɛ Kwɛ. Egbɛi ji Tɛtɛ Oninku. Bɛ ohe dãa, ehɔɔ nu. Kɛ okai akɛ shi otee he ko aha bo dãa. Shi dãa ni aha bo lɛ, akɛɛ Nii Tɛtɛ Oninku gbɛi. Bɛ awo lɛ gbɛi. Kɛ tsɛsɛɛbii kɛ nyɛsɛɛbii baatao nikeenii ni akɛke lɛ. Akɛ onu bi lɛ ni afɔ, enyɛ kwɛ tuuntu, ni ji enyɛ Dede ni fɔ lɛ, enyɛmi yoo onukpa, ni ekɛɛ ehiɛ epada, ebosa, enɛkɛ, enɛkɛ, ni ekɛwo bi lɛ fɔ̃ kpo nɔ. Koni enyɛ anɛ ko ni ekɛjo eha bi lɛ, mɛni akɛɔ lɛ, akɛɛ oyiwaladɔŋŋ. No ji faa nii ni akɛfaa lɛ. No enɛɛmɛi fɛɛ kɛ abua naa, ajaa mli etɛ. Ekome baaya yoo sɛɛ. Ni akɛha yoo sɛɛ bii lɛ kɛ ŋmɛnɛ ko ni amɛkɛya. Ni ekome lɛ, mɛi ni tara shi, mɛi ni ba jɛmɛ fɛɛ, mɔ ko jɛ akrowa, mɔ ko jɛ shɔŋŋ, akɛ eko heɔ maŋtsɛsɛɛ. Mɛni hewɔ ahaa maŋtsɛsɛɛ? No hewɔ blema mli lɛ, la he wa. No hewɔ kɛ ona maŋtsɛsɛɛ kɛtee shia, obaasu ola daa nɛɛ. Ni kɛji je na bo hu po diɛŋtsɛ yɛ maŋ mli lɛ, osɔnɔ ni okɛba loo jatɛŋ ni ohiɛ, obaana maŋtsɛsɛɛ ni okɛsu naa ni okɛya. No hewɔ kɛ gbi ni okɔ maŋtsɛsɛɛ ni osu lɛ, bɛ obaawala oha gbekɛ. Ŋmɛnɛ atsɔmɔ lɛ nibii krokomɛi. Shi fɛɛ sɛɛ wɔhe wɔfua. Akɛfee nɛkɛ kusum nɛɛ. No agbɛnɛ kɛji yoo lɛ yashɛ, shika ni ekɛya, abasaa ajie su ni ehi shi yɛ shika mli. Su ni ehi shi lɛ ni akɛhaa lɛ, no ji nɔ ni ebaaye ni efufɔ akɔ ni enyɛ, akɔ ni enyɛ ekɛkwɛ gbekɛ, ekɛha gbekɛ nii ni eye. Shi jeee ni taflatsɛ, no hewɔ kɛji miishɛɛ yɛ, ni nuu lɛ taflatsɛ fɔ yɛ ŋme, loo yɛ ŋme yɛ he lɛ, anyɛɔ ataa shi aahu kɛyashiɔ tamɔ ekolɛ ŋmɛji 11, ŋmɛji 10 kɛya nɛɛ kɛjɛ maŋkɛ. Shi moŋ ahooo ŋmɛji 12 he. Shwane ni ebaaba lɛ aahu akɛ shi abaamɛ nyɔɔŋ kɛya tamɔ ŋmɛji 7 kɛmɔ 8 gbɛkɛ, ekɛ akpla atsi gbɛ, lɔle gbɛ nɔ. Ekɛ atsi abala ato sɛi. Kpaako abaaba hɔɔ bi. Atsetse kpee kui srɔtoi. Ni owo bi lɛ gbɛi yɛ seat lɛ nɔ pɛ, esa ni ona ole akɛ shi owo lɛ gbɛi yɛ seat lɛ nɔ. No hewɔ kɛ obi lɛ, kɛji gbi yoo ni, ni taflatsɛ, efee ajeŋ yoo ni enyiɛ seat lɛ nɔ, bo owo lɛ gbɛi. Ni obi nuu hu ni, ni lɛ hu taflatsɛ etsɔ nii nɛɛ kobɔlɔ, ni eyaaa skul ni enyiɛ seat lɛ nɔ ni etswa nakai amɛ game lɛ ni atswaa, bo owo lɛ gbɛi. Ejaakɛ gbɛ nɔ ni esa ni otsɔ ni oba wala, ni otsɛ ŋwɛi kɛ shikpɔŋ mumɔ ni okɛjɔɔ lɛ, otsɔɔɔ nakai gbɛ nɔ. Ekɛ awo nyɛ abata shi. Mɔ ni ole akɛ osumɔɔ nyɛ sane lɛ, wɔmiitao 10 cedi bii, wɔmiitao 100 cedi bii, wɔmiitao nɛkɛ, bɛ nyɛwo jara. Ni obi lɛ ahɔɔ lɛ, ni jeŋ hu baahe lɛ. Ni kɛ jeŋ he lɛ, nɔ ni jeŋ sumɔɔ ni akɛ lɛ baafee. Ni obi lɛ ebɛ jɔɔmɔ. Ni otsɛmɛi kɛ weku nukpai titri. Kɛji nyɛbii kɛ nyɛshiabii fɔ, nyɛkɛ nyɛnane ama shi. Ni ji Ga kusum ni afee aha amɛ. Ni wɔ osɔfoi komɛi ni amɛkɛɛ onyame afrɛ yɛ Mako sunsum wiase bii lɛ, wɔbii lɛ jeee nyɛ nyɛfɔ amɛ nyɛha wɔ. Nyɛbaalaka yei lɛ kɛ amɛwumɛi fɛɛ akɛ bii aba sɔlemɔtsu mli, nyɛ nyɛwo gbɛ. Jeee nyɛ nyɛfɔ amɛ nyɛha wɔ. Mikɛɛ, miwie lɛ bɛdɛɛ, miwie ni kɛ hewalɛ, miwie lɛ ekãa. Ni nyɛkɛ wo, kɛ ŋoo kɛ nii, baawo, baafutu, nyɛkɛwo gbekɛbii adaaŋ, nyɛtsɛtsɛ mami watai kɛ jemawɔji komɛi nyɛha amɛ ni gbekɛbii alului kɛnyiɛ siti lɛ nɔ. Yɛ shika fioo ni nyɛbaana hewɔ, wɔmiikpa nyɛ fai. Kɛ afɔ bii lɛ, nyɛkaa nyɛsɔlemɔbii lɛ ni amɛya shia, ni amɛfee shia kusum. Kɛ amɛgbe naa, Ni obaashã lɛ afɔle, okɛ lɛ baaŋmɛ, ota nɔ, gbii etɛ po ni oshã lɛ afɔle, ni wɔkome osane ni wɔmiikpa nyɛ fai. Nyɛha wɔkusum atsu nii. Shi moŋ, ŋshɔ osɔfoi lɛ tsɔ. Wɔshia onukpai lɛ ni sa akɛ amɛkaseɔ nii, ni amɛyeɔ ŋkpai, ni amɛsɔleɔ amɛhaa amɛbii, ni amɛbii amumɔ hiɔ shia, ni amɛbii lɛ baale shia nii lɛ. Amɛfeee, shia onukpa diɛŋtsɛ, ebaakɛɛ taflatsɛ, tafla nyɛkɛkɛa mi, Basre onukpa, asafo onukpa ni. No hewɔ kɛji be eshɛ ni esa ni efee shia kusum lɛ, ekɛɛ aya ni nɛ men fellowship, ekɛɛ shi shia, ekɛɛ ta Basre sɔlemɔtsu, ekɛɛ efee men's fellowship. Shi kɛ no kɛya jɛmɛ, kɛ sane ba shia ni atsu too lɛ, Basre osɔfo lɛ baaha bo shika eko. Ŋmɛnɛ miwie kɛ hiɛdɔɔ. Rome osɔfo lɛ baaha bo shika eko. Shi mɛi ni oshia mɛi yɛ shia ni otee men fellowship lɛ ni taflatsɛ, ofee gbɛjianɔtoo kpakpa, oto kusum gbɛjianɔtoo kpakpa ko oha amɛ. Ni no hewɔ ni amɛdaaŋ yaa, amɛnɔ baagba amɛnaa ni amɛtsutsu too ni akɛfee shia nii. Enɛɛmɛi ji nɔ ni ebule wɔ, ni eha wɔna wɔhiɛ gbɛ. Eha wɔfee focus yɛ wɔshi ni wɔyɔɔ mli lɛ. No eha wɔgbekɛbii fɛɛ eje ŋlɛ nɔ. Ejaakɛ shi wɔhɔɔ amɛ wɔha jeŋ, ni jeŋ hu ehe amɛ. No hewɔ miikpa nyɛ fai, wɔ Ga humibii lɛ, wɔkusum tuuntu ji nɔ ni mitsɔɔ nyɛ. Yoo, wɔnu wula nɔ. Kɛtsɔ wɔgbɛi wɔ nɔ, wɔha wɔ jwɛŋmɔ fɛɛ nɔ nɔ yɔɔ. Tsɔɔ akɛ Ga nɛgbɛ fɛɛ kpɛjɛmɔ kɛtsɔ biɛ fɛɛ ekome, fɛɛ ekome pɛ. Shi yɛ Osu nɛɛ, akɛtsɔ nɔ ko, ŋmɔtɔ, abaakpa ŋmɔtɔ, jɔ baakpa ŋmɔtɔ. Obaana, ogbɛi nakai kusum lɛ awo. Efata kusum lɛ he. Efata kusum lɛ he shi ji, yoo kɛ nuu fɔ. Shi nuu lɛ, ebaaya nitsumɔ, ni ebaashi bi lɛ, ni yoo lɛ miititi lɛ. Yoo kome too lɛ efɔ nii ahe, efɔ yoo gbekɛ naa bimɔ nii ahe. Yoo kome too lɛ eha lɛ fufɔ. Yoo kome too lɛ no hu ebaho ni ema shi ni kɛ nuu lɛ jɛ nitsumɔ lɛ ba ni ebana eko eye. No hewɔ ekolɛ be ni eho nii lɛ, bi nɛɛ ewa mɔ ni enyiɛ. Ŋmɛnɛ be ni obaabote mɛi komɛi atsu mli lɛ, tiles diɛŋtsɛ asa akɛ carpet eha nɔ. Shia, awo shia cement, eko yɛ ni awo, ni nɛ pavement blocks kɛ nii fɛɛ yɛ shia mli. Shi blema lɛ bɛ lɛ nakai. Kɛ Nyɔŋmɔ nɛ ni ŋmɔtɔ eba shia ni gbekɛ ewa mɔ lɛ, gbekɛ ni, no ha atsɛɔ gbɛi ko gbekɛ, gbɛkɛ, duŋ ewo lɛ. Eleee nɔ ni jaa kɛ nɔ ni ejaaa, eleee muji kɛ nɔ ni jeee muji, ewu ŋmɔtɔ. Ekɛ trukaa ni etsɛ eje kpo. Ni etsɛ eje kpo ni, okɛ ŋmɔtɔ baakpa ntale lɛ mli, okɛ ŋmɔtɔ baakpa ntale lɛ mli. No hewɔ afeɔ nakai kusum lɛ koni okɛ nɔ ale akɛ taflatsɛ ŋmɔtɔ jeee sɛbo. Efeɔ akɛ mitsɛ sɛbo lɛ nyɛnuɔ shishi. Ŋmɔtɔ jeee sɛbo ni. Ni no hewɔ ebaaje fũ yɛ otale lɛ mli. Nakai nɔŋŋ ekɛkpaa emami he ni ekɛhaa emami lɛ fufɔ. No ha awuɔ bo ŋmɔtɔ. Shi jeee ni awu bo ŋmɔtɔ for fanfare. Shi awu bo ŋmɔtɔ ni akɛtsɔɔ bo, ni akɛkɛle bo shi, ni akɛkai bo. No nɔ ale akɛ shi kɛ gbekɛ wa mɔ, ewu, baawu ŋmɔtɔ ni ekɛbaakpa ohe. No hewɔ ŋmɔtɔ jeee sɛbo ni. No hewɔ kɛ obi lɛ miiba ni ehe ewu muji lɛ, wo lɛ otsɔ tsitsi. No mli, no ofɔ ŋaawoo oha shia onukpai kɛ tsɛmɛi komɛi. Bɔ ni amɛfee ni awo gbɛi yɛ shia. Shi mibɛ shia ekolɛ, mɔ ko yɛ ni eyaa sɔlemɔ. Hewɔ ni efee fɔ, ekɛ bi kɛ yaa sɔlemɔ tsu. Eshwɛ akɛ awo gbɛi yɛ shia. Ani gbɛi ŋmaa kɛ shia ni osɔfo abawo gbɛi yɛ shia? Osɔfo bɛ hegbɛ ni ebaawo gbɛi yɛ shia. Weku onukpai kɛ tsɛmɛi woɔ gbɛi yɛ shia. No hewɔ kɛ amɛwo gbɛi amɛgbe naa, ni otsɛ osɔfo lɛ ni ebaye, osɔfo lɛ kɛ ebaje bɛ, ebaye odase. Koni kɛ awo gbɛi agbe naa ni esɔle eshwie nɔ, koni eye omanye. Kɛ esumɔɔ hu lɛ, kɛ awo gbɛi agbe naa ni ekɛ bi lɛ aya sɔlemɔtsu lɛ mli ni eyahɔɔ lɛ. Shi shia lɛ, joo osɔfo lɛ ebɛ hewalɛ ko ni ebaa shia mli akɛ lɛ bɛ ebadamɔ shi ni ewo gbɛi. No bɛ shia onukpai lɛ, amɛte, amɛkase nii lɛ hu. Amɛkase nii. Amɛkase nii. Ni amɛshi, amɛkpa ni amɛgbɛ he ni kɛ amɛhewalɛ ni amɛŋmɛɛ he amɛha osɔfo lɛ, ni amɛkpa, amɛfɔ, amɛkase nii. Yoo, bɛ wɔsane gbɛ, wɔ biɛ nɛɛ. Kɛ Tsɛ Ofe lɛ sumɔ, wɔsane mɔ bɛ ko. Watch Akɛɛ on Ribi Television this and every Saturday at 4:30 p.m. Akɛɛ, nɔ ni oleee lɛ, obaale.